kholwi, erpore mwtaino bokna nang bwla. Hwnkhe norok kwbang perjakya hwnkhe ang norok de buphango mwchangwi tongna, ang de mwtaio kholwi bokna. Hinkhe ba norok kwbang khe hai khe barjak naithotok khe nukha hinkhe ang bo aram nangjak kha bwkha. Norokno mwtaino bo mwchang rw mankha kholwi, norokno bo buphango naithok khe mwchangjak khe nugwi tongkha. Hinkhe ba ani bwkha bo ekdom wanairok tongma phansi bwkha aram nangwi tongthokma hai wngkha. Hinkhe norokno kisa kisa kholwi ang mwtaini yakungo bobwi mwtairokno bo naithok rwsinai, mwchang rwsinai. Norok buphango naithok khe mwchangwi tongpai sidi. Norokno bo ang kwpal kaham hinwi no sanwi teibo man, norok le kaham no hinwi ma uansugo khum bubarok. Tamoni hinba norok le thung ai kheno kholwi buini mwtaini yakungno se tongthok rwo, mwtaini yakungno se mwchang rwo, hwnkhe borokni bwkhano bo tongthok rwo. Norokno, norokni bubarno nukhe bui borok jeswk bwkharok tongthokya wngwi tongmani phansi bwkha tongthok. Ibo, i kormo bubarokno hwnkhe ba haino mwtaio bokjao, ako sip rogo haino rwchapjao, ma rogo rwchapjao, yang joba bo tan paisima khipkha joba, tei bubar kwchak kwbangma tongmani, agi ba joba bubar no mani yakungo rwmani. Ta khe tei se perya phung tongkha, tanwi khibi tei waisa kwtal khe kaimani. Kusu kwrwi hinkhe bai bono haino, e kormorokno haino kholwi mani yakung rogo haino bogwi ma tongo, ta kha ta khe kwrwi tai hinkhe bai bo. Ibono kholwi.